Lakha 21 Borjan constituency angkang pini arni niphai 29 arni Hidipi Langki Community Hall along Mentiso Area Land Protection Committee lapen rong arat atum pen pherangke amei kephapon. Pherangke athengno Mentiso Area Land Protection Committee ameiphu Bikrom Bey pen lam kaningjepon ke solar project amen pen Mentiso ahavar alongle keparloji puke chedondun thekthe. Athe ladak ahavar lake ha phisar phusar angthun vangbom pensi ram kepan adim pina. Nonke chek abagan, segun lapen lo theng han kachuri pensi choreng-ibomlo. Apotsi Karbi Anglong ke la-an alongle kedolang pi apotsi along kaprek ponpedetlo. Ladak Arleng atum havar ken adim thotsi pi apotsi solar project nangklem nangjima puta CEM aphan karju padopon. Neli area keparlo, Mentiso, Bonglong Terang, Lokpo Killing, Kani Hanse, Sam Teron, Langbrik Rongpi, Langroiso, kadokave arong asar pen danglok arat atum aphan CEM nangpinkhat ateng pen neli chingvai linlo. Laso kachingvai ahut abangke nelitum abang un-an mangek ingsamjin pen kepachunji aphansi klempon nangji pu chingvailo. Voiphit sitame rat atum abang aning kehang abangke alanglitum phusar phisar pen kachirai alongle, labangso alongle abangke nelitum la Mentiso area keparlo alongle an abangke council along kacharipon akehai Tuliram Ronghang pen danglok, dak EM, MLA kadokave atum tame kanghon kangjinso pen nelitum Mentiso ahavar alongle keparlopon anke kanghon kangjinso pen nangbipi tekangvek nangji. Halapu rong throksi keparlo Bonglong Terang, Mentiso, Sam Teron, Sarongpi, Miji Kro, Kania Hanse, Langroiso a-SGB Ajoy Tisso pen tame kaningjepon ke rong asar lapen mekar atum pen kachingvai ateng pen labangso solar project kedengji along lapu Mentiso ahavar abangke nangparlo longlelo pusi rat pen cheparaiponlo puta pherangke athengno pachetakpon. Netum committee hoi abangke Karbi Anglong Autonomous Council CEM aphan tame je question arise lo, non labangso solar project along ke Lahorijan NC pusi ine ke kedo. Sitame Lahorijan NC kalisi non abangke nelitum Mentiso area NC alongsi nangpuriroklo. Lasi haladak Lahorijan NC along abangke Bengali do, Bihari do, Adivasi do, akaprek kaprek akhei dopik sitame hadak be pi apotsi bi ahedalo. Rong asar alamthe kejaipon ke Mentiso ahavar longle keparlopon lake Bonglong Terang arong pen chiri 890, Sam Teron arong along pen chiri 800, Miji Kro arong along pen chiri 200, Kania Hanse arong along pen chiri 500, Mentiso arong along pen chiri 10,000, Sarongpi arong along pen chiri 200, lapen Langroiso arong along pen chiri 200 alongle labangso solar project along keparloponji alam do. Lasi lahai keparlopon alongle Karbi Anglong Autonomous Council pen ko-ansi nanglangji nanglangle KAAC pensi mathapon nangpo. Jongsi menmen nangklem bor-idet pulo tangte kachesong angdeng anta klem nangkokpo puta ningjeponthu. Kangsai nai abang council asor lo, nangrap nai council asor lo, lasi itum abangke menmen amat ke lapu pektong thekthe, lapulo jo. Menmen amat ke pitong thekthe la. Kalite menmen nangklemdet pute nelitum ta rat atum ta kachesong abang kangsi angtong the lapulo jo. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live.